بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана и мал догӀа доьхуш деш долу ламаз дуьйцур ду вай Ӏумдатул Ахькам чуьра. ТӀаккха иза догӀа дехар, иза Делан Элчан суннатгахь деана. И ламаз долуш ду, иза Делан Элчан суннат ду иза. ТӀаккха хьайна а, нахана а доьхуш ду иза АллахӀигара, АллахӀигара и догӀа доссаде аьлла, доӀа деш, деш ламаз ду иза. ТӀаккха Дала, Делан Элчано вайна бахьана хӀоттийна, Дала хӀоттийна долу бахьанашах бахьана ду-кх иза. И тӀаккха и суннат долуш ду, тӀаккха иза Делан Элчанера деана ду вайна. И тӀаккха дуьххьара хьадис кху хьокъехь деана долу, иза цхьа доццо хьадис ду, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисгахь мелла а подробно хир ду. Окху хьадисгахь хьахдинарг хӀун ду, Ӏабдулла ибн Ӏасимас дийцина хьадис ду хӀара, 147-гӀа хьадис хӀу-кх хӀара, окху жайни чохь. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира боху. Аравелира боху догӀа дехаш. Аравелира боху, и къилбане дӀа а вирзина, доӀа дира боху цо. ДоӀа дира боху Делан Элчано дуьххьара. Цул тӀаьхьа шена тӀаьхьа йолуш хилла бедар шен белах уллуш, белах уллург хилла цунна, цуьнан белш тӀехь. ТӀаккха иза хьаэккхина тӀегалъяьккхира боху цо. Хьала а айина тӀегалъяьккхира боху цо иза. Цул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дира цо шайна хаза а хазийча, бисмилла хаза а хазийча, то есть, как бы, чӀогӀа доьшуш, ши ракаӀат суннат ламаз дира боху цо. Иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заманехь цхьа оза догӀа сецна, тӀаккха засуха еана хилла, нахе хало еана хилла, тӀаккха йоам чекхъяьлла, хьал тишделла. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, арене ара а ваьлла, иза маьждиг чохь ца хилла, иза маьждиг чохь деш дац хӀара ламаз а, вай ма хаара, тӀаккха Ӏийд ламаз санна аренехь деш ду хӀара. Цо ара а ваьлла, Делан Элчано къиблане дӀа а вирзина, доӀа а дина, цул тӀаьхьа шен тӀаьхьа йолуш йолу бедар тӀегалъяьккхина, ламаз дина-кх цо. Иза окху хьадисгахь вайна ма-гарри, догӀа доьхуш долу ламаз, иза суннат хилар билгал ду вайна окху хьадисгахь, Ӏелимаш нахана юкъахь хилла барт бу, хӀара ламаз суннат ду аьлла, догӀа дехар ламаз суннат ду аьлла. ТӀаккха единственное Абу Хьанифас аьлла, ламаз дац иза, доӀа ду иза аьлла. То есть иза суннат ду, но доӀа ду иза. Как бы основа дерг доӀа ду цигахь, просто ламаз цул тӀаьхьа деш ду аьлла, иштта аьлла цо. Амма кхидӀа болу Ӏелимаш нехан барт хилла, и ламаз догӀа доьхуш ламаз ду иза аьлла, доӀа динчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа оцу ламазана, вай ма-аллара, хьехам бу, иза вайна хьадогӀур ду, хьехам бу, тӀаккха шена бакъахь хетташ долу хӀума дуьйцур ду цо цигахь, доӀа дар хуьлийла иза, гечдар доьхуш хуьлийла иза, масала, нахе юхаберзар доьхуш хуьлийла иза, тоба дар доьхуш хуьлийла иза. ТӀаккха и хутӀба Ӏелимаш наха ма-аллара, цхьаболчара хьалха ю аьлла, цхьаболчара тӀаьхьа ю аьлла, Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу цу хьокъехь, имам Ахьмадигара деана иза, и ламаз хьалха дийр ду цо, цул тӀаьхьа хьехам бийр бу цо аьлла. Цкъа сначала доӀа дина, цул тӀаьхьа ламаз дина, цул тӀаьхьа хьехам бийр бу цо аьлла. Иза дукхах болу Ӏелимаш нехан мнение ю, ШафиӀи, имам Ахьмади мазхӀаб ду иза. Имам Ахьмадигара ма шиъ-кхоъ мнение еана, цо цкъа сначала ламаз хьалха доккхур ду аьлла, цул тӀаьхьа юха цкъа хьехам бина, цул тӀаьхьа ламаз дийр ду аьлла, кхечу мнение тӀехь, то есть кхоалгӀа йолу цуьнгара мнение, иза башхалла яц аьлла ду. Хьалха дойла цо, я тӀаьхьа дойла цо. Цунах проблема яц иза, тӀаккха кхин цхьа деана билггал хӀума дац цигахь, хьалха бойла цо хьехам, тӀаьхьа бойла цо, иза дукхах болу Ӏелимаш наха дала вай ма-аллара, ламаз хьалха дой, цул тӀаьхьа хьехам бар ду. Иштта хьал ду цул тӀаьхьа, и бедар тӀегалъяккхар деана ду Делан Элчанера, иза суннат ду, догӀа дехаш нах арабевлча, бедар тӀегалйоккху имамо. Иза и хьал тӀегалдаккхар доьхуш иштта указывающий пример санна хӀума ду-кх иза. ТӀегалдалар сатуьйсуш, хьал тӀегалдалар сатуьйсуш, тӀегалйоккхуш ю-кх и бедар. ТӀаккха И ламаза, окху хьадискахь ма-дарра, и ламаза чӀогӀа доьшуш хилар далил ду вайна окху хьадискахьа, хӀунда аьлча и ламаза нах вовшахкхеташ ламаз ду иза, жамаӀат ламаз ду иза, жамаӀат ламазехь вайна ма хаарий, масалан, праздничный ламазаш хуьлийла уьш, масалан, Ӏийд ламаз, я рузбан ламаз хуьлийла иза, я, масалан, малх лацаран ламаз хуьлийла иза, уьш ламазаш мел дерш а хаза а хезаш доьшуш ламазаш ду, цундела яра а царах ду. ТӀаккха и окху хьадискахь ма билгал ма далара, иза аренехь деш хилар ду, и цундела и ламаза межа чохь деш дац, арахь деш ду, вай хьалха ала ма аллара. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.